1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 llun, ia? 10 llun. 10 llun. Da ni wedi bod yn datblygu 10 llun y sioe, a datblygu 10 llun o fewn 10 llun. Er mwyn pwysio'r stori mlaen mewn 10 llun sy'n fewn i 10 llun. Ond... Da ni angen... I gadw pethau'n syml. Da ni'n cadw pethau'n syml. A da ni wedi gweithio efo Osian, efo gerddoriaeth, efo Gret. Ac da ni'n cael ymateb yn union yr un peth, yn ytrach bod ni'n ymateb rhywbeth bod yn dychymyg. So byrfyfyrio fe gerddoriaeth. A ti sef nodyn o fewn 10 llun o fewn 10 llun yn sioe 10 llun. Cadwch rhywbeth syml!